Telecuraçao. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Sintonízate. Telecuraçao. El Rey Germán Kruger. Televidentenan bon nochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe atrobe manera semper ku un tema sumamente interesante, un tema ku ta pone nos reflekshoná masha hopi mes, ta pone nos sinti nos mes masha dushi mes, pasobra ora ku tin un hende ku tin e voluntat di kompartí konosementu, ora ku tin un hende ku tin e voluntat di kompartí su momentonan mas difísil, pa asina trese conocimento seca otro, trese conocimento general den un comunidad cu kisas mañan por pasa den e mesun circunstancia of cu tin un famia, cu tin un amigo of un persona mes cu ta pasando den e mesun circunstancia y cu a base di su experiencia, di su conocimento por yuda pa evita cu e situacion di otro hende por ta mas difícil, pa nos ta un motibo di satisfaccion. Y ta p'esey awe mi ta masha contento di por ricibi den nos estudio Alex. Alex ta un hoben cu recientemente a tuma contacto cu nos, como kera cu algun luna pasa ta tin e Dia Mundial di Autismo. Y pa e ocasion ey Alex kier a comparti cu nos pa asina trece mas informacion riba e malesa aki of e circunstancia aki of e disturbio aki pa nos comunidad por tin mas sabiduria riba e problema aki. Sin embargo, pa motibonan di comunicacion nos no a logra topa, nos no a logra haña e mensahe na tempo. Algun tempo a pasa y nos a tuma contacto bek cu Alex y awe e ta ey hunto cu nos pa comparti su experiencia y su sabiduria riba un tema asina importante hunto cu nos tur. Alex, bon nochi y bon bini. Bon nochi, meneer Herman. Un cos importante ta di ki manera nos por probecha e experiencia di Alex, loke el a pasa den dje, loke el a biba y y y casualmente despues cu nos a haña sa cu Alex a wordo diagnostica cu su diesinku aña di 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 a carga cu e problema aki. E no tabata sa, su famia no a nota nada straño den niun comportacion cu por a rekerí un un saminacion y cu por a conducí consecuentemente na e diagnóstico di e malesa di autismo of di e problema di autismo. Pero Alex, pa nos siña un tiki mas riba autismo, con bin bo haña sa tabata a base di algo cu a pone cu cu bo bai screen, nan a hiba bo bai screen of of a base di otro un test cu a conducí pa pa haña sa cu bo ta tin autismo? Ok, ta importante pa splika esei pasobra esei ta un parti bastante importante di outismo, ku outismo no ta algu ku si bo tin e forma di mas leve di dje, ku bo por ripará na un hende su aparensia ku bo por mira mesora, e ta algu mas ku ta pasa den su interakshon ku otro hendenan. Pues algu neurológiko, algu ku ta pasa den su serebre. Pues e ora lokual dòkternan, anto den kas ki sikiatr, sikiatrikonan, sikólogonan ta hasi, nan ta pone, nan ta pu, nan ta tèst bo vi masha vigorosamente pa wak kiko si bo ta mustra den bo. Komportashon? Komportashon ku bo tin outismo. Lokual nan ta hasi ta opservá bo pa un sierto un periodo di por ta un par di luna, tres luna, den mi kaso tabata tres luna. Anto despues nan ta konkluí si bo ta kai bou di e si outismo. Dispensa ku mi interumpí bo Alex, pero pero a pone a tin algu ku a pone bo bai bai investigá kisas un tiki loke ma Loke ma nos a kombersá na kuminsamentu, ta tin algun indikashon ku a pone bo bai bai investigá mas òf otro un tèst ku bo bai hasi i a bin haña sa ku bo ta tin outismo? No, lokual pas ku ami anto lokual tambe sa pas ku hopi hende ta pasobra mi tin e forma di mas leve di outismo. Promé ku mi promé ku mi di sinku aña mi tabata parse relativamente normal. Naturalmente tabata tin diferente kosnan ku mi tabata hasi diferente gedragnan ku mi tabata ku mi tabata straal uit na komunidat ku tabata ta bastante straño pero esei bo por a fásilmente den e temporada ei bisa ku ya mi tabata verlegen pa komuniká ku hende. Anto ya, e ora mi mama no por a ripará esei, anto naturalmente niun hende den nos den nos omgeving tampoko no a ripa no a duna nos bisa nos ku ey bo tin outismo of por ta bo tin outismo. Lokual a pasa ta ku ora mi tabatin diesinku aña pasobra mi ta biba ku mi mama, mi mama mester bai hospital, anto ami mester keda ku familiares, anto mi familiaresnan si tabata konosé bastante hende ku tabata tin outismo, anto nan a ripará ku mi tabata tin sierto símtomanan òf sierto verschijnselnan ta bisa na hulandes ku ta kuadra ku outismo. Anto yori nan a bisa mi mama pa manda mi un spesialista, den kaso un sikiátriko, pa tèst mi pa mi por wak pa nan wak si mi tin outismo òf nò. Asina nos a haña sa ku mi tabata tin outismo. E pregunta ta pasobra ta importante pa nos haña mas informashon di tal manera ku si tin un mayor ku ta mira algun komportashon, algun señal, algun signo fuera di lo normal, pafó di e sirkunstansianan normal di algun yu i por usa e oportunidat aki pa pa kisas buska un manera di haña yudansa, bai seka un dòkter, un spesialista ku por trese klaridat. Hopi biaha nos tin nos yunan di un manera ku nos ta mira algu normal, por ehèmpel den e kaso di Alex ku a wòrdu diagnostiká ku diesinku aña di edat i su mama no a mira nada ku a but'el e pensa ku e tin ku bai un dòkter pa wak ku si akaso su yu por tin outismo. Awor nos tin yunan ku sobrepeso i nos kisas no ta bisa kiko por ta e motibu ku e ta asina yen. Ke men kosnan ku pa nos ta normal i ku kisas tin algu den e organismo dje mucha ku ku no ta normal. I ta p'esei ta importante pa nos opservá debidamente nos muchanan i semper buska e asistensia di un dòkter. Awor, Alex, den e kuminsamentu di nos kombersashon, nos a papia un tiki tokante di e malesa komo tal òf outismo, mi no sa si nos por yam'el un malesa, un kondishon. Bo por deskribí pa nos a base di tur e aprendisahe ku bo a konta nos ku abo ku bo mama a inisiá for e momento ku bo a wòrdu diagnostiká ku ku e problema aki. Kiko kiko ta outismo? Wèl, ami a deskribí awor komo un disturbio mental, pasobra lokual ta pa manera mi a bisa kaba mi kier den e kombersa e kuminsamentu di e kombersashon ku e ta algu ku ta pasa den bo sistema neurológiko, spesífikamente den bo mente, dus bo serebre. Lokual ta pasa ta ora un hende nanse e ta desaroyá, manera nos sa e ta bai dor di diferente stage di pasonan den nan den bida, anto nan ta desaroyá diferente abilidatnan ku nan lo usa despues den nan bida pa nan por funshoná komo hende den un sosiedat. Un hende ku tin outismo, anto esaki ta depende di kada un tipo di grado, pero awor mi ta duna e ehèmpel mas general, un hende ku tin outismo den e desaroyo ei algu, anto es sientífikonan no a haña sa presisamente kiko e algu ki ta, pero nan sa ku tin algu den e serebro ku no ta desaroyá na e manera di mas óptimo òf na e manera ku ta normal. Ku ta laga anto e parti ei ta laga un hende ku tin outismo keda atras den su desaroyo sosial, den su abilidatnan sosial. Anto e ora e outismo por wòrdu karakterisá e ora ei komo un disturbio òf un problema desaroyal, kaminda e ta pasa den desaroyo. Anto esei ta den e desaroyo mas bien, anto esaki ta e parti ku hopi hende si bo tin outismo por mira ta den e desaroyo di abilidatnan sosial. Esei bo por deskribí outismo den general den kon e ta. Naturalmente tin otro manera tin otro faktornan ku bo tin ku wak manera e severidat ku outismo tin pasobra outismo manera un término ku hopi hende ta usa den e komunidat di outismo òf den e ya e área aki ta un kos ku yama spectrum. Dus outismo lokual ta un spectrum ta tin diferente manera ku un hende ku tin outismo por wòrdu afektá dor di outismo. E severidat. Manera ami a bisa den kuminsamentu, mi tin e forma di mas leve. Esei ke men ku mi por funshoná den sosiedat, mi por bai skol, mi anto ya, mi por ta un hende, mi por ta un siudadano produktivo, ban bisa asina ei, den ku nos komunidat. Un hende ku tin outismo mas severo, hopi bia mester di kuido medika, mediko òf kuido ya, di 24 ora pa dia, pasobra e no por kuida su mes. Esei ta e ora lokual ta e spectrum. Anto naturalmente despues tambe tin kon e outismo ta afektá kada un hende. Pasobra normalmente ami tin outismo, ami tin ami tin símtomanan ku ta parse na ku ta pertenesé na outismo, pero por ta mi no tin tur e símtomanan òf e mes un kantidat di síntomanan ku un otro hende ku outismo tin. Esei ta tambe ta un faktor ku ta importante pa tuma den konsiderashon ku kada un hende ku tin outismo tin un di un forma òf tin òf ta wòrdu afektá dor di outismo na un manera distinto. E no ta manera diabetis òf hopi bia manera diabetis òf kualke otro enfermedat ku tin un verzameling di símtomanan òf maneranan ku ta afektá bo komportashon estrikto. Similar, si. Si. Alex, fo'i dia ku a wòrdu diagnostiká, paso tin biaha hende tin un problema i nan no sa I nan ta biba henter un bida largo kuné, i tin hende ku ta bisa, Mihó mi tabata tempu ku mi no tabata sa, òf tin hende ku ta yuda hustamente e oportunidat ku nan a haña sa pa un mehoria. Den bo kaso, el a yuda bo ku algu? Fo'i dia ku bo a haña sa ku bo ta tin outismo te dia djawe, bo a sinti algun kambio den bo bida, foral den e parti, por ehèmpel, desaroyo sosial? A bin algu aseka? Inisialmente mi no a sinti nada pasobra durante henter mi e e omgeving ku mi a pasa dor di dje ku mas mi mester a ya tuma parti na eventonan sosial tabata na skol. Anto ya, naturalmente mi wou mi haña mi haña mi mes ku den pèstmentu anto etsetera pero e prom anto ku ya mi no tabata aparentemente aktua normal pero pa ami esei tabata normal pasobra ya dje sinku aña mi a biba kuné mi a biba ku mi mes asina dus pa ami tabata el kos di mas normal pa ami na e momento ei tur e hendenan ku tabata haña ami straño òf ku tabata trata mi diferente na skol ami tabata pensa ku tabata nan ta esnan robes òf ta nan ta esnan straño. Pues ora mi a haña, pa bin bek na e pregunta, ora mi a haña mi diagnosis ku 15 aña, ami no a sinti nada diferente, gewoon mi a haña un papel bastante ekstensivo ku ta bisa ku mi tin algu ku yama outismo. Pero despues di esei no a bundí mi sinti mas bon òf mas malu. Pasobra ya, si mi tin outismo, si mi a pensa, mi no a keda, mi no a keda bira diferente. No ta manera si mi haña un, por ehempel, un diagnosis di kanser ku oh, awor mi tin ku bai deal ku esei. No, gewoon mi a haña algu di mi personalidat. Anto awor, esei tabata inisialmente. Despues, ora mi krese, ora e problemanan, ban bisa, òf e asuntunan mas serio ta bini ku e outismo por trese problema kuné, e ora ei mi a realisá, anto mi a ripará ku e Tòg tabata ta hopi importante pa mi haña e diagnosis, anto e pa e dia huntu ku e diagnosis, lógikamente e konosimentu ku mi tin outismo. Mi por duna un ehèmpel pa pa esaki. Durante, manera mi kaba di bisa, durante henter mi bida e parti mas grandi sosial ku mi mester a deal kuné tabata na skol. Pero a bini un sierto kaminda den mi kariera di di edukashon ku e tur kos tabata birando hopi. E ta bira bira dimas. Tur e ban bisa estimulonan di skol tabata bira ekstremadamente hopi. Anto naturalmente mi gusta siña hopi. Anto mi a ripará ku esei tabata afektá mi prestashon na skol. Kiko kiko si bo ke puntra mi kiko kos tabata por ta bai om ku mucha mas grandi e zonidonan na skol e tareanan ku di grupo ku a bira ku a neem toe den hulandes ku kada un aña den e skol sekundario ku tabata kansa mi ekstremadamente hopi pasobra ya ami tabata un last pa e mi otro e otro hendenan den mi grupo pasobra ami ke traha lihe esei ta algu tambe den mi personal ora mi ke kuminsá ku un proyekto mi ke kuminsá anto kab'é mas seku ta posibel. Anto normalmente e kaso ta ku no nos e grupo mes en general si tin un proyekto ke pa nos warda anto na un sierto momento hopi bia mas lat den e prome ku e deadline nos kuminsa traha. Anto esei ta djis un ehèmpel di e kosnan ku a kuminsa kansa mi. Dus pa mi pa mi pa mi kuminsá bisa mas ria dus ma ora mi tabatin 18 aña ku mi a kaba ku mi havo kuater, mi a bai ATA. Mi a stòp di bai skol normal, dus di dia, anto mi a bai ATA, lokual esei ta kon en breve ta ku mi esei ta na e Ministerio di Edukashon. ATA ta e hendenan ku ta duna e eksamennan, anto bo ta paga pa bo pa bo pa bo haña e derechi di aki un aña ku bo paga bo bo partisipá na e eksamennan di tur skol. Ami a hasi esei, mi mester a haña mi mes bukinan, mi mester a siña riba mi mes pa henter un aña, mi no a bai skol, na kas mi a siña. Anto mi mester a pasa eksamen den yüni ku a luna aki òf den mei ku a kaba di pasa. Anto mi ta haña mesun resultado i mesun diploma. Pero esei ta kon en breve. Anto e ora ei lokual mi a hasi ta mi a stòp bai bai skol, mi a bai ATA, anto einan mi a ripará ku mi prestashon a bai dilanti. Anto e ora ei pasobra mi tabata tin outismo, mi a haña sa ku wou pasobra mi tin algu ku ta ya ban bisa e ta un disturbio pa mi progreso sosial ku ta un kos hopi importante den nos sosiedat. Wèl, pasobra mi tabata sa e kos, mi por adaptá mi bida pa ku esei. Anto e ora mi por hasi mi bida mas mihó. Anto, naturalmente, si mi hasi mi bida mas mihó, mas mi prestashonnan mas mihó tambe. Anto esei ta djis un ehèmpel di kon apesar ku inisialmente mi no tabata sinti nada ku e diagnosis, despues mi a mi a mira e resultadonan positivo òf por lo ménos e resultadonan mas produktivo ku e diagnosis tabatin den mi bida. Esei ta djis un ehèmpel. Siguiendo ku atenshon e kombersashon di Alex, nos a tuma nota, por ehèmpel, ku e ta tin un ekselente prestashon pa loke ta trata su eksamen, su aprendisahe, e presentashon di su tèstnan ku a duna un resultado satisfaktorio, optimal. Awor, esei, Alex, tin algu di haber ku e echo ku bo tin outismo? Hopi hende ta papia di outismo komo ku un persona ku tin outismo mester ta mas inteligente ku otro hende. Esei kisas ta kosnan ku nos a nos a yega di tende pelikulanan ku ku hopi hende ta deskribí sierto problema sin buska drechi di un realidat. Anto kisas nos tin hopi fantasia, hopi ignoransia riba e tereno, por ehèmpel di outismo, si nos ta sigui loke nos ta mira tin bia den sierto programa, den sierto película por ehempel of den cierto escritura. Awor den e caso di bo tin un relacion entre e resultado di bo examennan, bo inteligencia di bo testnan y autismo? Wel, esey ta algo hopi importante pa bisa, spens cu mi ta bay un tiki mi ta rei uit asina tanto pero mi ta kere ta importante pa mi bisa esaki prome cu mi contesta. Tin un percepcion hopi grandi cu pasobra bo tin autismo, Bo mester ta un genio òf bo mester tin un talento, bo mester toka piano bon òf bo mester toka un algu bon òf bo mester bon den arte òf bo mester ta super inteligente. Esei ta un persepshon ku tin hopi den medianan, den pelikulanan, anto asta den bida diario pasobra ora ami bisa hopi hende òf ora mi mama bisa hopi hende, ey mi tin outismo, anto nan ta mira mi i bisa, oh kiko bo talento ta? Bo por siña bon òf bo por toka piano bon? Wel, den mi kaso mi por siña bon, pero esaki ta e punto kardinal i hopi importante pa splika, ku outismo i inteligensia no tin un laso na dje estrikto. Wel, ora bo tin outismo mas severo, naturalmente esei por afektá bo inteligensia, dus bo IQ, ora nan score bo, pero ban tuma e kaso kaminda bo tin e outismo di mas leve. Bo por tin, bo por. Spencer, bo por tin e autismo di mas leve i bo por ta super sabí òf bo por ta gewoon averahe, sin ningun talento. E autismo ta estrictamente ta solamente e de e kos e esturbio den bo abilidatnan sosial, estrictamente. E no tin algu, e no tin. Eigenlijk si bo si nos mira e bon e no tin algu estrictamente te ber cu inteligencia. Si bo ta hopi inteligente chance ta grandi cu si bo tabata tin autismo of no esey lo no afecta bo inteligencia. Anto e ora pa ami wak pero esey ta di cada caso tambe pasobra ami mi gusta manera mi a bisa mi gusta studia pero pasobra mi tin auti mi tin autismo mi no gusta sali bai pafó mi no gusta den caso mi no gusta bai fiesta mi no mi no tin amigo pa papia cune etcetera pues. Ya, si mi no bai un fiesta òf si mi no sali, si mi ku amigunan, etcetera, e ora ei, ya, esei tin hopi tempu liber. Anto si bo tin hopi tempu liber, e ora ei e konsekuensia lógiko ta ku, ya, mi tin hopi tempu di studia. Anto e ora ei, ya, esei ta afektá mi estudio, mi prestashon, naturalmente. Pasobra mi tin tur e tempu ku lo mi a dediká na otro aktividatnan, mi ta dedik'é na mi estudio. Great. E ta komprendibel. Awor e parti por ehèmpel den e interrelashon sosial, fiesta, amigunan ku ta algu normal di un persona di bo edat, realmente bo no ta sinti falta di kompartí, di bai un fiesta? No, mi no ta sinti falta di nan pasobra pa promé lugá ora mi bai un fiesta mi tin eksperensia di bai fiesta anto honestamente mi ta haña e kos ei hopi teribel pa ami. Ya mi mama a splika mi pakiko hende o hende ku pa mis ku no tin outismo si ta disfrutá di dje pero pa ami ya nunka mi no a disfrutá di fiesta ya sete pa fiesta pues ya pa si bo no gusta disfrutá algu naturalmente bo no ta bai sinti falta di dje. Amigunan tambe esei mi tabata tin amigu na skol den temporada di skol pa bastan mi no hopi amigu pasobra ya mi dor di mi outismo mi no por sosialisá bon. Pues mi no ta haña hopi amigu, pero ya tin mi tabata tin amigu, pero ya naturalmente e lasonan ei a bin ora ya bida a bini ku estudio etcetera e lasonan ei a kuminsá kibra, anto ya pa ami na e momento ei manera mi ta bisa mi mama semper anto mi ta kere esei ta algu ya bastante di mi outismo ta ku mi ta haña tin amigu òf tenminste pa tin hende ku bo tin ku papia kuné asina tantu bia ta un ya e ta kita bo tempu. Pa ami, na e momento aki di mi edat, tin amigu ta bastante, e ta tuma su tempu anto mi ta prefera di hasi algu otro ku ami ta kere, na mi opinion naturalmente, ku ta mas produktivo. Naturalmente otro hende ku tin outismo òf otro hende tin otro manera di pensa, por e hopi bia hende ku tin outismo tin problema di haña amigu, anto esei ta un problema pa nan pasobra nan ke tin amigu, pero manera mi a kaba di bisa esei ta depende di kada un kaso di outismo. Awor entre e tantisimo retonan ku bo mester a superá promé ku bo tabata sa ku bo ta tin outismo i despues ku bo a haña sa ku bo ta tin outismo, nos a komprondé ku bo bai presentá bo eksamen pa bo rijbewijs, pa bo kore auto, es decir, e ta un signo, un señal ku bo ta un persona ku e ambishon normal di forma parti di un sosiedat. Ku a bai ke rijbewijs bai, he? Oh, no, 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 eigenlijk mi, mi no a logra mi rijbewijs. Ainda no? Ainda no. Ora mi hasi diesocho aña mi mester, mi mester hasi mi parti teoretiko, anto ya si di buki pues esei bai spektakular. Pero e parti ku a pega anto ku te ainda mi tin ku pasa over di dje ta e parti di stuur outo mes, e parti ègt ku ya ta konta ban bisa. Ora mi a kuminsá kore outo mi a mes hasi tèst a kuminsá train pa mi bai eksamen einan kosnan a bai hopi robes. Wèl pa ami na kuminsamentu. Mi ami no a ripará ku aparentemente kos tabata bai robes, pero despues ora mi mama i mi ami a ripará ku e instruktornan tabata bisa nos, no tabata bisa nos ku bo ta kla pa bai eksamen, anto ya nos a puntra pakiko nan tabata bisa ku ya mi no ta kla, mi no ta mi no ta dominá e stuurwiel, anto mi mes a kuminsá ripará ku bèrdat ya mi no ta bai mi no ta koriendo asina optimal manera mi tabata ke. Anto ya despues tambe mi a ripará ora mi skapi sali di un training di korementu di outo mi ta keda ekstremadamente kansá. Anto e ta tuma hopi energia di mi. Esei mi a kuminsá ripará durante e treinmentu. Anto nos a haña sa ku pasobra di mi outismo esaki na e momento mi mes no tabata sa pasobra di e ya mi bisa ousensia di informashon riba Kòrsou ku dor di bo outismo un di e síntomanan ta un extra sensitividat pa tur e stimulonan den bo omgeving, e prikkelsnan. Anto esei ta buta ku un hende ku tin outismo hopi bia por kansa masha di e mes di ya e stimulonan ku pa un hende normal ku no tin outismo ta nada. Por ehèmpel lus por ta un por ta algu ku ta kansa un outista hopi mes. Zonido. Wel, den mi kaso, aparen, den mi kaso nos haña sa ku korementu di outo, anto e stick, e shift ei, esei tabata ta asina tantu kos ku e ku mi mester hasi na e mes un momentu. Dus multitasking ekstremadamente hopi pasobra mi tin ku keda, mi tin ku laga e outo keda sende anto mi tin ku pega mi tin ku paga atenshon na e kaya anto e trafiko ku esei tabata afekta mi prestashon den korementu di outo. Anto ya e ora esei a buta ku ya mi mi mester a stòp pa un ratu pasobra nos mi no tabata bai mi no tabata kedando kla. Anto ya nos a keda pega einan pasobra na e momento ei pasobra ya. Kiko mi tin ku hasi awor? Pasobra mi ke kore outo, mi ke haña mi rijbewijs, pero mi no ta kedando kla ku e training. Anto despues mi tin ku tuma mi eksamen, kon mi tin ku pas'é? Anto esei ta un parti di mi prestashon. E otro parti tambe ta e trainer, e tabata e instruktor mes. Pasobra ya, mi no a bisa ku mi tabatin outismo inisialmente na e na e na esun ku ta train mi. Anto ya, ora e mira ku mi ta hasi algu ku ta straño riba kaya òf ku e ta pensa ku mi no tabatin noda di hasi, e tabata ta freak out, anto e tabata grita, e tabata bira eksitá. Anto naturalmente si tambe tabata hasi ami eksitá, pues e ora ei henter einan tambe tabatin un konflikto pasobra ya e no tabata sa ku mi tabatin outismo. Anto ya einan mi a keda pegá. Pero despues mi a haña sa si ku tin alternativanan pa drecha, ya, pa mi por tòg eventualmente pasa mi eksamen. Mi ta menshoná si bo bai APFO, anto si bo tin un disabilidat, den e kaso aki outismo, bo por bai APFO, anto bo ta haña e ora e derecho einan pa pa pasa bo training i bo eksamen ku en bes ku bo tin un manual transmission, bo tin bo por bai riba outomátiko. Anto esei por yuda ku eventualmente bo por pasa bo eksamen. Awor den e búskeda di informashon i di konosementu pa esnan ku no sa, bo a menshoná un kos sumamente interesante, ku ta e echo ku e multifunshonalidat ku bo mester a presta kuné, es desir, e atenshon di di spitnan, e atenshon di clutch, e atenshon di di stuurwiel, plus e kaya i e eksaminadó, tur eseinan a krea un un strès, un un hansha no normal pa kualke otro hóben di bo edat. E ta rekerí un un estrès extra, un estrès aserka. Awor esei e estrès ei, e e e energia extra ku bo mester a hinka den ta algo ku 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 un training, ku un terapia por wòrdu supsaná, e bo por superá e opstákulo ei òf ta un kos ku bo tin ku siña biba kuné? Bo e kansansio si bo tin outismo lokual ami ripará na mi mes ta nunka mi no por super'é. Wak mi por pa mi duna un ehèmpel, awor ku mi ta papiando ku meneer, mi ta mira wak meneer ta meneer su wowo, mi ta purba di formulá mi frasenan mas mas efektivamente ku ta posibel, pero despues ora nos kaba di akinan mi ta keda ekstremadamente kansá, mi mester tuma por lo menos dos dia pa mi deskansá. Pasobra ya, e ta tuma ekstremadamente hopi energia di mi di awor ki por artikulá tur mi frasenan mas efektivamente posibel, anto tòg pa purba di keda den e kòmbersashon, pasobra esei tambe ta un kos di mi ku mi tin ku mi gusta papia di e kos, e tópikonan ku ta interesá ami, pues den hopi di mi interakshonnan esei por pasa ku si Nos ta papiando di algu, mi por kon kuminsá papia tokante un tópiko ku ta interesá ami, anto legu mai e tópiko ku nos ku ta na e kaso ei. Anto mi ta keda papia, anto e ora ei ya esei ta un ta hasi un e asuntu mas ferfelu. Pues pa pa mi keda awor aki ta keda papia tokante outismo, tokante e tópiko akinan, esei ta tuma hopi energia. Naturalmente ku tren, ora mi keda tren, ora mi keda bai, anto mi ta sigur ora mi keda stuur den auto, ya mi por desaroyá un abilidat mesun kos ku bo por tur hende por si bo keda tren bo ta bira mas mihó den algu, pero nunka pa ami no ta bira algu propio, pues ora mi keda papia ku meneer òf ku kualke otro hende na e momento e por parse manera ta propio, e por parse ku mi ta sosialisá efektivamente, pero despues. Ya, e no ta, mi ta kai den otro na kas. Anto yo ri si bo eigenlijk si awor aki si bo si mi papia ku bo manera mi ta normalmente e ora e entrevista aki no bai niun kaminda. Pues esei tambe ta algu di outismo ku si bo keda train naturalmente komo un persona bo ta desaroyá bo abilidat pero si bo tin outismo anto esei ta parti importante pasobra e ta algu ku ta neurológiko den bo serebre nunka e no e Lo por ta e den e kaso ki abilidatnan sosial, den mi kaso korementu di outo tambe nunka lo lo no ta bai ta propio. Dus semper lo tin e problema di kansansio, pa esei ta den mi kaso. Sumamente interesante sigur, un conversacion cu un hoben cu a duna nos den e programa djawe un les di bida pasobra e no a sinti cu su condicion di autista a pone cu e mester a stop cu su deseo di desaroya su metanan, di cumpli cu su metanan. Pero mi ta bay mas leu ainda cu e parti personal di dje mes. Alex a duna nos diferente leccion y un di nan ta cu su empeño, su intencion, su deseo pa sigui bay padilanti ta bay mas aya di e metanan personal. Paso su presencia den nos programa aki mi tin cu bisa cu tabata un iniciativa di dje mes cu a purba e manera di yega na e medionan di comunicacion pa a base di loke el a siña, a base di loke el a pasa, tur e conocimentonan cu e hunto cu su mama cu nan dos a cera un yabi uni cu otro pa logra surpasa e circunstancia aki, awendia e ke comparti esey cu nos comunidad pa nos tin mas conocemento riba e problema pero di otro un banda tambe pa nos por cera un moketa como un pueblo uni y tin solidaridad cu otro, biba hunto cu otro y cu comprondiendo un tiki un tiki mas miho e condicion di un persona, un compatriota, un yu di tera cu ta autista, nos por duna un man a base di un tiki mas di flexibilidad, un tiki mas di comprension pa asina por yuda den e de interrelacion cu mester existi den un comunidad. Alex, e ta un actitud sumamente ta pone nos sinti nos mes orguyoso di bo y y un actitud sin duda cu cu ta genera hopi bendicion. Nos ta bay cumpli cu permiso di nos invitado djawe cu algun mensahe di esnan cu ta haci nos programa posibel y djis nos ta bek cu mas di nos programa. Bon nochi Corsou, papiando awe cu Alex, nos ta papiando riba autismo. Djis nos ta bek. Suzuki Vitara, grab your feel. Di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Na Kòrsou e ambiente i sabor auténtiko di kushina italiano tin un nòmber, Fabiano's. Un restorant úniko i ekonómiko ku servisio i kalidat premium. Fabiano's tin un selekshon di pasta kombiná ku platonan sukulento di karni, piská i kuminda di laman i diferente kreashon di nos chèf i un karta di biña hopi variá. Fabiano's, arte kulinario di Italia den Sambil. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi. Ku profesionalismo i respet. Caribbean International University te invita a conocer un mundo nuevo de oportunidades. Nuestra plataforma educativa te brinda la oportunidad de formarte en una carrera profesional en Curazao de acuerdo con las exigencias y métodos del mundo moderno. Caribbean International University. Tu futuro profesional es nuestra prioridad. I nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou, kombersando awe ku nos invitado Alex. Nos ta papiando riba autismo i nos ta yega na bosnan danki na Auto City den kurason di Saliña. E mihó deal, e mihó, sigur, sigur, sigur e mihó deal ku bo por hasi, e mihó stock, e markanan bou di e mesun dak i sin duda e mihó opshon ora di kumpra un auto. No tuma niun desishon ora di kumpra un auto promé ku bo bishitá Auto City. Na nòmber tambe di Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahaai, e lugá ideal pa bo hasi kompras. Na nòmber di Fabiano's den Sambil, kaminda bo por saboriá platonan di kushina italiano den un ambiente great i ku un servisio ekstraordinario. Kòrda ku Fabiano's awo tambe tin delivery, bo por bestèl bo plato favorito i si e pedido ta pa mas di sinkuenta florin e ta kompletamente gratis. De lo kontrario e delivery tin un kargo chikito, bo ta bo ta kòmbersa ku nan i nan ta splika bo e detayenan. I na nòmber tambe di un organisashon ku mas di 30 aña dunando servisio na nos komunidat, Agencia Funeraria El Señorial, pasobra e momento final no ta un tabú mas, ta algo ku nos mester ta prepará p'e i mester semper ta konsiente ku e ta forma algu, e ta forma parti di nos proseso di bida. Por lo tanto, Agencia Funeraria El Señorial ta ei pa duna bo servisio ku profesionalismo i rèspèt. I manera semper, kada dia ta un bon dia pa bai chill den Sambil. Sambil tin un agenda yen di kosnan bon kada dia, kada siman nos ta prepara un schedule, nos ta rekomenda bo bishita semper e Facebook page di Sambil, kaminda tin tur detaye, tur itinerario di loke Sambil ta prepara Kada siman pa bo i nos ke ekstendé bo un invitashon no solamente pa bishitá tur nos negoshinan tantu den food court den tur e pakusnan kada un ku su ku su tema kada un ku su tópiko ku su produktonan pero ademas pa partisipá den tur e aktividatnan ku Sambil ta desaroyá espesialmente pa bo pasobra nos tim di merkadeo ta krea un un agenda di kosnan dushi pa bo partisipá i ta p'esei nos ta rekomendá bo pa kada dia hasi Sambil bo lugá di bishita, bo lugá di sita, bo lugá di reunion, pasobra semper ta un bon momento pa bo bai chill den Sambil. I nos ta bek kombersando ku nos invitado djawe. Nos ta sumamente kontento di por kompartí no solamente un kombersashon asina agradabel, pero tambe di por trese padilanti un ehèmpel di un bon yu di Kòrsou. Nos a papia tur e dianan aki di un bon yu di Kòrsou, a ta un ehèmpel di un bon yu di Kòrsou ku a disidí kompartí su eksperiensia di bida, su problema, su su disfunshon ku nos tin ku yam'el un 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 ya, òf mihó bisa nos Tin hende ta yam'el un malesa, nos ta yam'el un sirkunstansia di bida ku bo ta pasando aden, pero ku bo a disidí di karga kuné i di haña mas konosementu pa bo biba kuné. Pero e kos di mas bunita, e kos ku ta un bendishon, ta ku bo a disidí di kompartí esei ku bo komunidat pa otro hende por tin informashon pa loke ta trata e problema aki, e malesa aki, lokual sigur sigur Ta algo sumamente elogiabel. Awo, un cos importante, paso e meta di e conversacion aki ta pa nos trece un tiki mas di concientisacion, eleva el nivel di concientisacion. Alex, nos comunidad no sta prepara pa nos deal cu e tipo di circunstancianan aki, pasobra mi ta supone cu un hende cu ta rekeri un tiki mas di tolerancia, un hende cu tin mester di un tiki mas di comprension pa e motibo cu e tin un disfuncion, nos ta nos ta cla pa asumi e reto y biba dushi cu otro dunando nos un man con e experiencia ta den e comunidad, con con e respuesta cu bo ta haña den e comunidad. Well, na e momentonan di mi ora den mi trayectoria cu mi tabata sa cu mi tabatin autismo pa cuater aña largo mi a ripara cu nos comunidad si e ta cla of no e ta depende di e informacion cu nan tin, e conocimento cu nan tin. Anto esey ta masha tiki mes. E motibo ta cu autismo mes un cos cu bastante un par di otro malestanan. Mental ta keda un tabú riba nos komunidat riba Kòrsou. Nos no ke papia hopi tokante di dje òf nos ke papia at all, nos ta purba di skonde si bo tin un yu òf bo tin un konosí ku tin outismo bo ta purba di skonde esei. Nos a ami mes a eksperensiá ku otro konosínan ku tabata tin outismo anto esei ta buta ku si nos komunidat ta ku ta ban bisa nan ta tuma òf nan ta accept manera di bisa na ingles. Ami komo outista òf kualke otro hende di outismo, esei ta dependé, esei nos por wak despues si nan haña sa tokante si tokante kiko outismo ta. Anto esei ta bin tambe di e otro banda tambe, pues e hende ku tin outismo e tin ku bisa ku e tin outismo pasobra wak lokual ami ta purba di hasi awor aki ta tokante di purba di bin Habrí bin bisa Kòrsou dor di diferente medianan sosial òf dor di diferente medianan manera tradishonal, manera televishon, dor di bisa hey ami tin outismo anto esaki ta mi kuenta, esaki ta lokual mi ta purba di hasi anto ta oke pa bo bin afó anto bisa e hendenan ku ta rondó di bo ku ey bo tambe tin outismo por fabor tene kuenta ku ami. Si si anto. Pa hasi, mi por duna un ehèmpel, ora resien mi a hasi mi eksamennan na BTE, anto esei tabata entre otro tambe un parti di e eksamen verbal. Nos mester papia durante dilanti di dos eksaminadornan. Anto na kuminsamentu e promé mi tabatin dies òf dies vak ku mi mester pasa e henter e proseso ei den dje, anto e promé esun a bai bastante horibel. Pasobra apesar ku mi tabata konosé tur mi kontestanan di e tereno ei, di e vak ei, mi no por formulá mi frasenan, mi kontestanan mas efektivamente posibel. Pues mi no por a bisa mi efektivamente kiko mi e kontesta ta. Anto e ora ei mi a bisa mi mama, anto e ora ei ami no a bisa nada na momento di mi outismo. Anto e ora mi mama a sugerí mi pa bisa e eksaminadornan den futuro eksamennan verbal ku mi tin outismo, esei ta tuma es kiko esei ta ku e ta mi ta tuma e pasobra di mi outismo mi ta tuma un tiki mas tempu pa mi artikulá i formulá e mi frasenan den mi mente pa asina mi trese nan dilanti pa nan anto si mi keda ketu òf si mi no bisa algu pa un bisa dos tres minüt esei no nesesariamente ke men ku mi no ta konosé sa e kontesta pero esei ke Ta pasobra manera mi a kaba bisa mi ta artikulando e kontesta den mi mente pa mi por verbalis'é. Pero el sei, anto e despues e siguiente nuebe, e siguiente eksamennan verbal a bai supli, super, a bai great. Anto mi a slag ku puntonan pa mi eksamennan verbal estupendo. Great. Pero esei ta pa mustra ku si bo si hendenan rondó di bo, por lo ménos rondó di bo, pasobra bo no ta bai ta efektivo pa kada un hende ku bo topa riba kaya òf kualke un hende ku bo ta topa bo ta bisa hey mi tin outismo, si bo tin outismo. Wèl si bo no ke hasi esei bo no tin ku hasié, pero por lo ménos bisa e hendenan ku ta rondó di bo ku ta bai hasi un efekto den bo bida. Esei hopi bia ta kiko bo dosentenan, si bo ke tambe e muchanan ku bo ta anda kuné den bo klas òf bo amigo bo amistadesnan, bo familiaresnan ku bo tin outismo, e ora nan no mester wak, nan no mester sa nesesariamente en detaye kiko outismo ta pasobra ya e ta algu ku bo ta usa términonan hopi ya spesífiko. Anto esei por konfundí hende, anto hopi bia hende lo no ke ya e hende su atenshon tòg bo mester keda kuné pa nan por pa nan por tende bo, pero tòg si nan sa ku bo tin outismo anto bo bisa nan kon e ta afektá bo pasobra di e distindat di outismo e ora esei por yuda bo ku tambe tene kuenta ku bo mesun kos ku nan a tene kuenta e eksaminadornan ku ami ora mi a hasi mi Eksamennan verbal. Anto si ta djis un ehèmpel, tin diferente otro ehèmpel di si bo bisa un hende ku bo tin outismo, anto kon e ta afektá bo, e por yuda bo, e por yuda bo kon, pasobra e ora e hendenan ku ta rondoná bo, si bo bisa nan tambe ki kon e ta afektá bo, nan ta tene kuenta ku bo, pasobra ta papiando ku hendenan ku ya ku mi tin outismo bisa nan ku mi tin outismo ami a haña sa ku e tin un alternativa pa bin bek na e rijbewijs. Pa mi tòg pasa mi rijbewijs ku si bo bai ABVO bo por haña bo e derechi pa bai hasi outomátiko. Anto esei ta great, pero esei pasobra e ora mi por tòg mi por keda kla. Un situashon ku tabata parse ku lo mi no keda kla kuné ku ta bai mi pa semper lo mi no tin mi rijbewijs tòg tin un posibilidat ku por ku mi por hale. Pero esei ta solamente pasobra mi mama i ami ta papia ku hende pa bisa ku mi tin outismo. Asina e e oportunidat e a presentá dilanti di nos pasobra nos a papia. Anto mi ta sigur ku si hende ku tin outismo, pasobra tin hende ku tin outismo riba Kòrsou. Tin, nos a topa vários bia ora nos, ya tin tin hopi pasobra ami ku mi mama nos ta bai diferente kaminda pa papia tokante di outismo, anto nos ta ripará ku hopi bia hende ta aserká nos ku nan ta bisa si nan tin un un konosí òf un yu òf un kasá. Of un familiar ku tin outismo, anto e ta pasa dor di diferente retonan ku ya nos ta bin ripará ku tin diferente hende ku tin outismo. Anto hopi bia tambe lokual ta pasa tambe ta ku pasobra e outismo ku ban bisa esun leve ku no tin nada riba Kòrsou pasobra si bo tin outismo mas severo manera mi a kaba di bisa bo por bai SGR groep. Entre otro, bo por bai un tehuis. Dus tin algu pa awor einan. Pero si bo tin e autismo leve, bo ta keda den un situashon bastante pekuliar pasobra di ora ei bo no ta sufisientemente, e autismo no ta sufisientemente severo ku bo mester tin haña kuido, pero e no ta sufi, pero tòg bo tin autismo ku e ta afektá bo bida normal. Anto e ta keda afektá bo bida normal pa semper. Mi a topa hende ku tin 66 aña. Di edat ku tin outismo. Hendenan ku tin e edatnan mayó ku tin outismo. No ta solamente mucha ku tin outismo. Alex, mirando bo experiencia, algo cu kisas no ta solamente na Corsou, pero rond mundo, mi ta supone cu si, pero mi ke probecha di e vivencia di bo. Mirando bo experiencia, bo ta kere cu tin un volumen considerabel di hende na Corsou cu tin problema di autismo y nan no sa? Si. Wèl, riba Kòrsou i riba diferente parti di mundu mi ta sigur, pero nos papia di Kòrsou, tin hende ku tin outismo esun leve ku no sa. Ma pa ami, ami haña sa ku diesinku aña. Si bo mira relativamente, si bo mira, si bo usa referensia di otro hende mayornan òf otro mucha ku tin outismo, ku kua edat nan ta haña sa ku nan tin outismo, e por ta den ora nan tin sinku aña, tres aña, ku ya diesinku aña ta bastante, ya, nan bira bastante bieu kaba. Pues ya pa diesinku aña ya kaba mi a bai por lo menos ya kaba mi a bai por lo menos un aña pa of dos aña pa middelbare school. Mi a pasa henter mi trayectorio di school di fundeshi dus ya mi a bai door diferente profesionalnan, educadornan. Entonces si bo mira e bon si bo pensa e bon ku diesinku aña ku mi a sa ku mi tin autismo e ta bastante laat. Anto si ta djis den mi kaso, mi ta sigur, anto pasobra mi ta tende hopi, mi ta lesa i tende di hopi situashon kaminda hende ta haña sa ku nan tin outismo te nan o den nan edat mayor. Ki bo por rekomendá? Tin algun konseho pa un mayor ku tin un yu ku sin ku nesesariamente ta duna señalnan ku tin un disfunshon severo pero ku tin un komportashon ku kisas no ta normal? Bo tin algun konseho pa un mayor ku por tin e e kaso aki na kas ku tin un yu, un sobrino òf un ruman mas chikí ku kisas tin un komportashon abnormal? E promé kos ku mi ta rekomendá pasobra esaki ta e parti di mas importante en konekshon ku lokual mi a kaba di kontestá, ta bai diagnostiká bo yu. Na e tempu ku ami diagnostiká e tabata SCB tabata kubrié ku bo por bai un sikiatra anto bo por haña bo mester keda un par di luna pa nan diagnostiká bo. Pero bai diagnostica e yu. Pasobra ma mas trempan ku ta posibel si bo ripará ku bo bai diagnostik'é mas mihó. Pasobra e kos ta ku si bo haña sa mas lat e ora ei tur e añanan ku bo tabatin promé ku bo haña e diagnosis bo a pasa dor di diferente problema pasobra apesar ku ami no a sinti ku ami ta diferente di otro mucha, por lo menos na mi kabesa. Tòg mi a bai dor di diferente problema relatá, sosial relatá ku mi outismo. Anto, si mi tabata sa ku mi tabatin outismo hopi mas trempan, si nan por a detekt'é mas lihe, e ora ei nos por a kuminsá traha for di e temporada ei. Nos a kuminsá sa traha for di, ami a kuminsá traha, ami ku mi mama a kuminsá traha riba mi ami pa mi desaroyá for di mi diesinku aña. Anto, ya, nos a haña hopi informashon. Awor aki. Ku ta hopi balioso, pero si nos a haña sa mas trempan, E ora ei nos por nos tabatin ainda mas tempu pa desaroyá, ainda mas tempu pa sa. Pues, si bo tin un yu òf un konosí ku tin outismo, e kos ta nos ta bai skol tambe, anto einan nos a haña sa ku edukadornan tambe ta nan ta ripará ku tin alumnonan ku tin outismo. Anto ora nan bisa nan mayornan ku hey e tin chèns ku bo yu tin outismo nan ta bira rabiá, nan ta bisa no, no ta for di bo asuntu. Wak e ta difísil na promé instansia, mi ta komprendé ku ta difísil pa bo bisa ku ya bo yu tin outismo, esei no ta zona esei no ta zona great. Pero e kos ta bai diagnostiká tòg, si bo yu no tin outismo ta great, pero si e tin outismo bo bo por kuminsá traha na e momento ei. Anto mas tremp anto semper nos ta bisa mas trempan bo sa ku bo tin outismo mas mihó so esei por ta. Awor una bes ku bo a superá parti di e problema, una bes ku bo a konsientisá e situashon ku bo tin, bo ta bibando na bo estilo i bo ta hibando kada dia un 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 estilo di bida di akuerdo ku loke bo ta sinti ku bo ta deseá. Awor bo proyekshon profeshonal ki ki bo plantá, ki bo ke studia, ki bo ke hasi den futuro? Honestamente awor aki ora mi a hasi ora mi haña sa di ATA pasobra mi a bisa ku mi tabata autista si mi bisa atrobe mi a ripará ku esei a siñando riba mi mes anto naturalmente esei djis den mi kaso no pa mi bisa ku edukadornan no ta bon òf ku tur hende tin ku hasi igual den mi kaso el a e siñamentu riba mi mes independiente na mi tempu na mi na mi tempu. Esei a hasi mi prestashon hopi mas mihó ku ora mi tabata bai un skol regular. Anto mi ta e ora ei lokual ami ke hasi ta naturalmente lo mi ke lo mi ke sigui bai hasi asina, dus lo mi ke sigui bai na e edukashon mas haltu profeshonal na un manera sea riba internet òf riba mi mes. Anto e ora ya lo mi ke purba di bai pa lei naturalmente mi no tin ku beriguá ainda mi haña pa alternativa pero awor aki na e momento aki mi a kaba ku skol dus mi a tuma hopi tempu awor mi ta bai tuma un vakansi un ratu Bon meresí. Mi ta kere si nasha danki anto despues mi ta haña mi ta purba di wak despues di e vakansi kiko mi por hasi despues pero awor aki mi tin mas e tendensia di Ke bai studia ley of belasting of nan tur dos huntu? Hopi great, interesante, hopi great. Ta p'esei nos ta bisa sky is the limit i nos ta masha kontentu di por mira e optimismo, e vishon di un hoben ku aun ku un desabilidat, si nos por yam'el asina, e tin tur e intenshon di sigui bai padilanti i ta p'esei m'a bisa Un ratu pasá ku e ta un e ta un les di bida, no? E ta un mensahe sumamente interesante pasobra tin biaha nos ku no tin un problema aparente o a lo menos ku nos no sa, hopi biaha ta pone yen di obstákulo nos dilanti pa desaroyá kualke aktividat, kualke proyekto i te asta nos ta pone kosnan ku ta importante pa nos desaroyo un banda pasobra no mi no por pa esaki òf pa esaya. Ora ku bo ke bo por te asta aun ku un desabilidat i ta p'esei mi ta satisfecho i kontentu di por a haña e bishita di Alex awe serka nos pa nos por probechá di e oportunidat ku el a brinda nos ku su mensahe, ku su lès pero tambe ku su konosementu pa nos haña mas informashon tokante di outismo aki na Kòrsou. Alex, un mensahe pa nos komunidat tokante di e malesa òf e problema, e kondishon di outismo ki ki konseho bo por duna nos komunidat? Primeramente pasobra tin bia nos ta tende di outismo manera e mes a bisa nos un bia ora ku tin e dia mundial di outismo pero no ta pa un dia. Na Kòrsou nos tin ku hasi tur dia dia mundial di Alzheimer, tur tur dia dia mundial di di zuku, tur dia dia mundial di outismo pasobra tur dia Nos mester ta mas solidario ku nos kompatriotanan i no solamente ku nos kompatriotanan, nos mester desaroyá un eskema di bida ku ta permití e union, kompartí ku otro, biba ku amor ku otro, pasobra nos no sa ki dia un sirkunstansia similar ta bati na nos porta, pasobra awendia ta Alex, mañan por ta un yu, otro mañan por ta un nieto, por ta un sobrino, i ta importante no solamente pa nos siña mas riba tur e problemanan aki, pero pa nos siña tambe ta mas konsiente i mas i mas solidario ku nos kompatriotanan. Un mensahe pa nos komunidat, Alex. Well, pa kuminsá, mi ke bisa ta ku na momento ku nan ser tur hende tin e derechi di ta na bida. Tur hende tin derecho di ta si bo riba Kòrsou di ta un siudadano di Kòrsou. Anto tur hende ke bira un un siudadano, mi ta pensa esei mi ta pensa, produktivo ku ta aportá na su mes anto ya na su pais asina tambe. Anto lokual mi ke bisa ku esei ta ku wak outismo bo por mir'é komo un blessing, bo por mir'é komo algu spesial, pero anto esei ta bon tambe pasobra tur hende tin nan opinion tokante kiko outismo ta, kiko e no ta, e ta un problema, e no ta un problema, etsetera. Pero e kos ta ku outismo e e ta trese un par di problema tòg, un par di difikultatnan den bo bida sosial. Anto pa sa ku bo tin outismo, esei ta importante. Pasobra si abo sa por lo menos ku bo tin outismo, e ora bo por bisa hende ku bo tin outismo. Anto e ora nan, wak, e ta depende di kada hende tambe, pasobra ya bo no por bisa, mi no por papia pa tur hende, pero por lo menos esnan ku ke nan por tra, nan por adaptá nan mes pa trata bo mas mihó ku ta posibel, òf por lo menos ya bai om ku bo mas mihó ku ta posibel. Anto asina bo mes por krea oportunidatnan pa bo desaroyá komo un hende. Pasobra no pasobra bo tin outismo anto ku bo no. Bo no tin e abilidatnan sosial mas optimal ku ta posibel. Esei ke men ku ya bo tin ku gewoon keda na kas, anto bo no tin ku destruya et al. Bo ta un hende ainda, bo tin bo tin bo tin soñonan, bo tin gananan, esei por lo menos mi ta pensa. Pues papia ku hendenan, bisa e hendenan rondó di bo pasobra esaki semper mi ke stress. Henter e asuntu aki ta bini di tur dos banda. Wak, e hendenan ku ta rondoná bo mester tin komprenshon pa bo, esei ta e situashon mas ideal, pero abo ku tin outismo bo tambe tin ku bisa ku bo tin outismo, bo tambe tin ku komuniká, e no ta fásil pa komuniká pa hende ku tin outismo, pero bo tin ku por lo ménos bisa e parti mi tin outismo, asin ki e ta afektá mi, pasobra e ora por lo ménos bo sa ku abo a hasi ku abo a pone bo parti na e na e situashon. Pues kon e hende trata bo, e hende ku abo ku no ku no ta outista ta trata bo, bo omgeving, esei ta depende di kada un situashon pero por lo menos abo por bisa ku abo a komuniká ku e hendenan, abo a bisa nan ku bo tin outismo. Anto e ora si nan trata bo bon ku ta e situashon ideal, bo mes por desaroyá, bo mes por bai dilanti. Mesun kos ku ami a bai dilanti ku mi rijbewijs i mi eksamennan. Mesun kos bo tambe por bai dilanti den kualke un situashon ku bo ta haña bo mes aden. Bon, esei sigur ta algo tambe sumamente importante. E e amor mester bini di tur dos banda. E komunidat mester ta kla pa duna un man, pero esun ku kisas tambe ta rekerí di un tiki mas di di komprenshon, di elastisidat, mester laga sa pa bo por haña e solidaridat nesesario. Alex, un bia mas danki. Danki masha masha hopi mes pa a kompartí nos programa djawe. I di nos banda tambe na bos nanshonan, un placer i danki pa e sintonia. E invitashon pa mañan pa nos bolbe topa otro i bisa otro. Bonochi Kòrsou, un placer.